Сосногорскын олысьяс дасьтӧны ыстыны миян боечьяслы гуманитарнӧй конвой. Кӧлуй, эмбур да техника чукӧртісны кык тӧлысь. Кор да кытчӧ ыстасны отсӧг, та йылысь миян репортаж. Собрали гуманитарный груз совместно с тренерами, преподавателями, с отделом спорта. Все, кто безгранично, говорю, переживает за наших солдат, за ребят. Организация «Печора-Нефтегаз» сегодня нам передает продукцию Сыктывкарской птицефабрики Зеленецкой. Это тушенки, каши. Собрали гуманитарный груз вместе с жителями Нижнего Удоса, с неравнодушными, так сказать, без их помощи ничего бы не вышло. Все радеют за наших ребят, помочь нашим землякам. Сосногорск Донбассу шӧрин. Волонтёръяс чукӧртӧны посылкаяс. Быд кӧрӧб пасйӧны яръюгыд лентаӧн. Вещи, продукты. Быд посылка ӧтмында тэчалім: сёян-юан, паськӧм, мед быдӧнлы воис ӧткодя и мый кодлы колӧ. Заявкаяс серти уджалім. Сёян-юан, эмбур, ставсӧ сӧвтім. А нӧшта стройматериал, бензопила да генераторъяс. Тшӧтш и дзебсясян везъяс. Очень много собрали гуманитарной помощи. Зэв уна чукӧртім, ставныс отсасисны: и гырысь котыръяс, и учреждениеяс, прӧст олысьяс. Весиг олӧма пӧль-пӧч, волӧны таксиӧн и вайӧны тшӧтш мыйкӧ. Миян боечьяслы мунас и выль машина «Нива» да буханка. Техникаыс зэв колана. Первым делом загоним «Ниву». Ну и потом дальше начнем грузить. Все, что было необходимо, положили, все, что просили. Весь поселок помогал. Спасибо огромное предпринимателям. Кузь туйӧ гуманитарнӧй кыптас петас матысса кадӧ нин. Став посылка воас зонъяслы веськыда передӧвӧйӧ.